a chàirdean, agus fàilte chridheil bhlàth oirbh gu Mòd Nàiseanta Rìoghail Inbhir Nis. Tha sinn nur cuideachd beò à Taigh-cluiche Eden Court. Tha measgachadh de chuirmean is tachartasan beò agus air-loidhne anns an amharc anns na beagan làithean a tha romhainn. Tha oidhche air leth làn ciùil is òrain gur feitheamh a-nochd leis a' chuirm Ar Cànan 's Ar Ceòl, le cuid den luchd-ciùil as fheàrr a th' againn. Cuimhnichibh gu bheil tòrr ri thighinn bho Mhòd Inbhir Nis eadar seo agus deireadh na seachdaine, ann an da-rìribh agus air-loidhne. Tadhlaibh air www.ancomunn.co.uk airson tuilleadh fiosrachaidh. bhàcain. Chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille far an goireas m' eòrna. Chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille far an goireas m' eòrna. Chaidich mise a bhùgar, a bhùgar, a bhùgar, chaidich mise a bhùgar a reic mi mo bhrògan. Chaidich mise a bhùgar, a bhùgar, a bhùgar, chaidich mise a bhùgar a reic mi mo bhrògan. Chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille far an goireas m' eòrna. Chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille, chaidich mise dhan a' choille far an goireas m' eòrna. 'S ann a' dol a Rùdhlain, a Rùdhlain, a Rùdhlain, 's ann a' dol a Rùdhlain, cuairt air an Rùdhlain, 's ann a' dol a Rùdhlain, a Rùdhlain, a Rùdhlain, 's ann a' dol a Rùdhlain, cuairt air an Rùdhlain. Ù-bhì, hidgealò, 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 ù-bhì, hidgealò, rac air an Rùdhlain. Ù-bhì, hidgealò, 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 ù-bhì, hidgealò, rac air an Rùdhlain. Gabhaidh sibh fìdhlear, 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 gabhaidh sibh fìdhlear, sgrìobh air an Rùdhlain. Gabhaidh sibh fìdhlear, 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 gabhaidh sibh fìdhlear, sgrìobh air an Rùdhlain. Ù-bhì, hidgealò, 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 ù-bhì, hidgealò, rac air an Rùdhlain. Ù-bhì, hidgealò, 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 ù-bhì, hidgealò, rac air an Rùdhlain. Feasgar math dhuibh, a chàirdean, a-rithist agus fàilte oirbh do Ar Cànan 's Ar Ceòl. Tha e uabhasach snog a bhith nur cuideachd a-nochd ann an talla-cluiche Empire an seo ann an Eden Court. A' cur na h-oidhche a-nochd a' dol, bha Còisir na h-Òige, agus bha iad a' gabhail sreath de mhòr-sìobhail aighearach agus togarrach. Abair rionnagan beaga a th' annta uile, agus nach math gun cluinn sinn tuilleadh bhuapa a-nochd. Nise, tha roinn de shàr-sheinneadairean agus ceòladairean againn a-nochd bho gach ceàrnaidh den Ghàidhealtachd. We have an absolutely fabulous lineup of artists for you tonight. They come from all over the Highlands and they are with us from household names. We're looking at rising stars. Everyone and everyone is represented. And I can tell you, you are in for a treat. Hello, especially to those also who are listening online. Tha e uabhasach snog a bhith nur cuideachd. Nise, 's e fìor taisbeanadh a bhios romhainn, agus le cinnt cluinnidh sinn puirt ealanta agus òrain Ghàidhlig fhèin. Agus abair tlachd a th' ann dhòmhsa gu bheil dithis phreasantairean òga a' dol a bhith nam chuideachd a-nochd. Dithis bho Bhun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis. And I hope now they've got their breath back after a very energetic opening to the night. So mar sin, a chàirdean, nach cuir sibh fàilte chridheil orra. So, innis dhan a h-uile duine an-dràsta, ciamar a tha sibh? Tha mi gu froganta. Glè mhath. Ciamar a tha thu fhèin? Faireachdainn dòigheil. Dòigheil, math dha-rìribh. Agus cò sibhse, dè an t-ainm a th' ort? Is mise Hannah NicMhànais. Is mise Isabel Bremner. Glè mhath. So tha Hannah agus Izzy agam a-nochd, agus bidh iad gam chumail ceart leis a h-uile rud. Ciamar a bha e a bhith a' seinn a-rithist? Ò, bha e really sgoinneil. Bha e uabhasach math a bhith a' seinn a-rithist. Math dha-rìribh. Uill, leanaidh sinn oirnn leis a' cheòl ma-thà. Hannah, cò bhios againn a-nise? Cluinnidh sinn a-nis bho phìobaire agus cluicheadair duaiseil, James Duncan Mackenzie, a bhuineas do dh'Eilean Leòdhais. Agus tha James air cliù a chosainn dha fhèin ann an saoghal a' chiùil, thraidiseanta, agus tha e na bhall den chòmhlan Breabach, agus bidh e cuideachd a' cluich leis a' chòmhlan Trist anns a bheil 10 pìobairean. Bidh James a' cluicheadh pìosan ciùil bhon a' chiad chlàr aige, nam measg am fonn aige fhèin, Smiling Fresh. Nach cuir sibh fàilte ma-thà air James Duncan Mackenzie agus an còmhlan Taighe. Bha sin sgoinneil. Bha sin sgoinneil. Band of musicians on the stage here. I'm going to play a wee set from my first album that I recorded way back in 2013. And this set is called Back to Glasgow and Back to Back Again. One, two, one, two, three, four. Nach robh siud sgoinneil? Còmhla rinn a-nis tha oileanaich ciùil bhon Astor School of Traditional Music, Gaelic and Highland Culture. Tha a' bhuidheann-ciùil seo air a ruith le Rachel Campbell Hardiman agus tha iad stèidhichte an seo ann an Inbhir Nis. Bringing together young musicians of an intermediate level and above, Astor provides an opportunity for making music in a group setting with mixed instrumentation. Agus tha iad cuideachd airson cothroman a leasachadh airson ceòl a chruthachadh agus a chluich còmhla, a' togail nan cuid sgilean agus a' misneachadh aig an aon àm. Tha dà phìos ciùil aca dhuinn an toiseach, Ò tha an Tombach gu Daor agus Am Ramanee Cèilidh. Leanaidh iad orra an uair sin le òran air a bheil Big Angus of Tomnahurich, a song inspired by a folk tale with music by Kirsten Haworth, who will join them on the stage. Agus leanaidh iad orra an uair sin le fonn a rinn Mairead Green air a bheil Maggie West. 'S coltach gu bheil iad air bhioran tòiseachadh. Nach cuir sibh fàilte bhlàth air Astor. Tapadh leibh. Yeah. Nach robh siud dìreach mìorbhaileach? Tha e cho snog buidheann de dh'òigridh fhaicinn a' cluiche agus a' seinn còmhla a-rithist. Agus ma tha sibhse eòlach air cluicheadairean òga sam bith aig am biodh ùidh ann am pròiseact an Astar, nach tadhail sibh air na meadhanan sòisealta aca. It is just so lovely to see a group of people making music and singing together, especially youngsters. And if you do know anybody who might be interested in any of Astar's projects, please do check out their social media, as they're doing a power of work. Cluinnidh sinn bho Astar a-rithist ann an greiseag, ach bidh òran againn a-nis bhon t-seinneadair Anna NicLeòid à Inbhir Nis. Nise, bhuannaich Anna bonn airgid a' Chomuinn Ghàidhealaich agus bonn airgid an t-seann nòis ann am farpaisean na h-òigridh aig a' Mhòd Nàiseanta ann an Dùn Omhain. In addition to singing solo, she has sung as a member of Rùnagan Rois and Highland Voices, a gospel choir in Inverness, at Belladrum Festival and other events. Mar a bha sinn ag ràdh, tha e caran eagalach a bhith a' tilleadh chun na h-àrd-ùrlair, ach abair tàlant aig an tè òg seo, agus nach sinne a tha uile a' dèanamh fiughair ri cluinntinn. It is actually quite scary to come back and perform after such a long time, but we have a fabulous singer. She's got such a beautiful voice, and I know that you are just gonna love her singing. Seo Anna, is i a' gabhail an òrain Chì Mi an t-Aman. Hello, is mise Anna NicLeòid. Tha mi a' dol a ghabhail Chì Mi an t-Aman. Dh'ionnsaich mi an òran seo bho mo ghranaidh agus tha e a' còrdadh rium gu mòr agus tha mi an dòchas gun còrd e ribh cuideachd. Chì mi an t-aman cur an cuilinn, chì mi an t-aman cur an hall, chì mi an t-aman cur an cuilinn, 's a lùig mo chèile ru linn ann. Tha a dhrùdhachd fhèin air bàrr gach meangain, 's air gach gleannan àlainn ghorm, ceò ag iarraidh muir na bealaich, 's gun mo leannan feitheamh orm. Far a bheil mo leannan falaicht, dh'aonadh mise bhith ann. Fàileadh grinn nan ùbhlan meala fo na lusan tha fo cheann. Chì mi mo thriùir bhràithrean seachad air an eachaibh loma luath, sginean beag air bàrr nan ùbhlan, 's fuil mo leannan sileadh uath. Cha tèid mise tro na laoighean, cha tèid mi tro na h-uan, cha tèid mise tro nan caorach, o nach eil mo leannan buan. Ach a' phiuthar agad san doras, 's mire gu leigeadh riut do rùn, cha b' fhada bhuaithe a bha an sgeul ud tro mo bheul no tro do ghlùin. Luaidh is a luaidh eile, cha bhi mise ad iarraidh buan, 's Sgàirste reubadh leam mo chridhe, gaol nan gillean a thoirt bhuam. Chì mi an t-oman cur an cuilinn, chì mi an t-oman cur an halld, chì mi an t-oman cur an cuilinn, 's lagh mo chèir air uilinn ann. Tapadh leibh. Sin uabhasach brèagha. Tapadh leat, Anna. Nise, gluaisidh sinn air adhart ri ceòl buidhne a-rithist le fear de na cluicheadairean traidiseanta as fheàrr a th' againn ann an Alba. Hailing from the Highlands and hopefully taking the stage as we speak, we have the one and only Duncan Chisholm. Nise, tron bhliadhna, whoop, airson Donnchadh, tron bhliadhna a dh'fhalbh tha Donnchadh air ceòl taitneach a chruthachadh agus a thaisbeanadh dhuinn tro bhideothan air-loidhne. Agus thug e do chuid de na h-àiteachan as àille ann an Alba sinn le ceòl binn na fìdhle daonnan nan cois. And I'm sure that most of us out there watched Duncan's videos through lockdown, and they did provide a real inspiration and a bit of peace, I think, to everybody. He took us to some of the most beautiful places in Scotland, and the beauty was really only succeeded by his glorious music. Bidh Donnchadh a' cluich sreath phuirt dhuinn an-dràsta, anns a bheil Beneath the Fortress agus Perfect Storm. An cuir sibh fàilte ma-thà air Donnchadh Siosarlach agus an Còmhlan-Taighe. Thank you very much. Hello, how are you all? A gig. Amazing. Back in Eden Court. It's so nice to see you all. I'm really delighted to be part of this National Mòd. I was first at the Mòd in Golspie in 1978, I think, or 77, and haven't missed many over the years. But I have to say, it's always lovely to have in Inverness. Inverness is a great place for the Mòd, so it's lovely to be here and to see you all, and to play with these wonderful gentlemen, Hamish Napier on piano, James McIntosh on percussion, and Innes White. Wonderful. So we've been having a lovely time. We all went to watch the football earlier on. Has anyone recorded it that are not wanting to know? Scotland won! Party back at mine afterwards, everyone's invited. So we've had a lovely time. We're gonna play a tune that myself and Hamish and Ross Ainslie wrote during lockdown. It's called Beneath the Fortress, and then a tune called Perfect Storm, which I'm very pleased to say I'm gonna be joined by one of my favourite musicians in the world, James Duncan Mackenzie, on that one. So this is Beneath the Fortress. Duncan Mackenzie. 'S math a rinn sibh uile, bha sin sgoinneil. Fhad 's a tha na luchd-cùil a' faighinn deiseil airson am puirt mu dheireadh gus an stad sinn airson Cairteal na h-Uarach, seo agaibh na còmhlan-taighe a-nochd. So in our house band tonight, we have Hamish Napier agus esan a' cluich a' phiàna. Hamish Napier on piano, give him a round of applause. Tha cuideachd Innes White againn air a' ghiotàr. Agus Seumas Mac an Tòisich air na drumaichean agus percussion. A' tighinn air an àrd-ùrlar a-nis, tha cuid de na pìobairean as fheàrr a' tighinn a th' againn air feadh na Gàidhealtachd, stretching from Plockton to Golspie and everywhere in between. 'S iad April Sutherland, Betty Peel, Calum MacLeod, Dan MacKinnon, Finlay Benge, Finlay Cuthbertson, Hector Finlayson agus Oliver Kinghorn. Bidh na pìobairean òga seo uile ag ionnsachadh tron High Life Highlands Instrumental Tuition Service. Sin e fhèin, abair mouthful a tha sin. And this service currently provides tuition for over 4,000 young musicians across the region. Nach mìorbhaileach sin. Agus ma tha sibhse eòlach air duine sam bith a dh'fhaodadh taic a chur ris an t-seirbheis sin, nach tadhail sibh air www.highlifehighland.com and see what's on offer. Mu stad sinn airson greis agus Leading us into the interval and performing on the Great Highland Bagpipes, seo agaibh the High Life Highland Pipers, a' cluich Chì Mi Mùilean, Buaidh na Rànaich agus Corkhill. You may have already heard Gaelic without realising. One blockbuster to grace our screens is Outlaw King, starring Chris Pine, which features traditional Gaelic music and songs that can be heard throughout the film. The popular TV show Outlander uses Gaelic words and phrases throughout the seasons, as well as the characters sporting tartan clothes, kilts, traditional designs, and more. The video game Bard's Tale 4: Barrows Deep draws on ancient Scotland to create a mythical world using Gaelic songs across the game. When you're in Scotland, You can watch and hear programmes in Gaelic across TV, radio and online. Feasgar math. It's a great pleasure to be with you, even if it just has to be virtually, for the Royal National Mòd 2021. As we continue to recover from the pandemic, Scotland's national events, such as the Mòd, take on an even more important role, not just economically, but socially and culturally too. When we've all had to be living our lives separated from our loved ones, the benefits that the Mòd can have on the well-being of those attending, watching online, or competing should not be underestimated. I welcome An Comunn Gàidheal's continued efforts to deliver a blended model for the Royal National Mòd this year. And the Scottish Government's continuing support for the Royal National Mòd recognises the important stimulus which the network of 18 provincial Mòds contributes to Gaelic annually. The national and worldwide promotion which the Mòd gives to the language is unique, particularly given the emphasis in this event of digital entries from competitors from many countries who might not have been normally able to participate. There is a great deal of talent taking part in the annual Mòd, and I am really pleased that these individuals will get the opportunity to showcase their wide variety of skills. So I would like to thank the participants for taking their time to record and submit their entries this year. I hope the participants and viewers everywhere enjoy this national Mòd and that they might be able to bring to you a real sense of enjoyment. And hopefully we can meet in person in October in 2022 in Perth. Mòran taing. Hello, is mise Felix agus tha mi 10 bliadhna a dh'aois. Tha mi ann am Prìomh a Sia agus tha mi a' dol gu Bun-sgoil Achadh na Creige. Tha mi a' dol a chluich Chì Mi m' Ùrlar air an fheadan. Tha mise Katie agus tha mise ann an clas a trì agus tha mise a' dol gu Bun-sgoil Achadh na Creige agus tha mise a' dol a sheinn Sgionain Beaga. Sgionain beaga spàinean air a cuid trèisean dearg is dubh ort. Sgionain beaga spàinean air a cuid trèisean dearg is dubh ort. Mo leanabh beag, cha bheag idir, mo leanabh beag, cha bheag oirnn, mo leanabh beag, cha bheag idir, mo leanabh beag, cha bheag oirnn. Nuair thèid càch a thaigh a dhìon, thèid na gaoilean don taigh-òst. Nuair thèid càch a thaigh a dhìon, thèid na gaoilean don taigh-òst. Mo leanabh beag, cha bhi gideadh, mo leanabh beag, cha bhi gàirn, mo leanabh beag, cha bhi gideadh, mo leanabh beag, cha bhi gàirn. Is mise Logan, prìomh sèist, and I'm gonna be playing Fairy Lullaby. Tha mise Lucy agus tha mi ann an clas a còig agus tha mi ann am Bun-sgoil Achadh na Creige agus tha mise a' dol a sheinn Chì Mi an t-Iomain. Chì mi an t-iomain cur an cuilinn, chì mi an t-iomain cur an toll, chì mi an t-iomain cur an cuilinn, le mo chèile ruighinn ann. Creagan dubha taobh Loch Seillich, far an d' rinn mi cadal sibh. Nuair a dhùisg mi anns a' mhadainn, cha robh leth mo leabaidh ann. Chì mi an t-iomain cur an cuilinn, chì mi an t-iomain cur an toll, chì mi an t-iomain cur an cuilinn, le mo chèile ruighinn ann. Dh'èirich mi moch madainn dh'earraich agus sheall mi a-mach an gleann. 'S o gun tug mi thar mo ghualainn, bha ceum uallach suas nam beann. Chì mi an t-iomain cur an cuilinn, chì mi an t-iomain cur an toll, chì mi an t-iomain cur an cuilinn, le mo chèile ruighinn ann. Ach nam b' aithne dhòmhsa an rathad gu beinn taigh an Fhuilt Bhàin, dh'innse dhomh mu èirigh grèine an diabhal an tè a bh' ann. Chì mi an t-iomain cur an cuilinn, chì mi an t-iomain cur an toll, chì mi an t-iomain cur an cuilinn, le mo chèile ruighinn ann. Is mise Millie agus tha mi 10 bliadhna a dh'aois agus tha mi ann am Bun-sgoil Achadh na Creige. Ò, tha mo dhùil brùit, agus bidh mo dhùil brùit, ò, cia chuir mi a dh'fhuaigh ann an cuairt air na fèille. 'S gu fluam an t-socair, dh'fhalbh uainte Dòmhnaich, 's e bhith nochd gu seòladh, thug deòir air mo lèirsinn. Ò, tha mo dhùil brùit, agus bidh mo dhùil brùit, ò, cia chuir mi a dh'fhuaigh ann an cuairt air na fèille. 'S dìomhain bhith tùrsach, 's deòir air mo shùilean, chaochaidh a chur air cùl rium, mo rùn-sa cha trèig mi. Ò, tha mo dhùil brùit, agus bidh mo dhùil brùit, ò, cia chuir mi a dh'fhuaigh ann an cuairt air na fèille. Gann bidh gur stòras, mòr bidh ur sòlas, gach latha mar bu chòir dhuinn a' còmhnadh a chèile. Ò, tha mo dhùil brùit, agus bidh mo dhùil brùit, ò, cia chuir mi a dh'fhuaigh ann an cuairt air na fèille. Is mise Omi. Is mise Macy. Tha sinne ann an clas a ceithir. Tha mise 8 bliadhna a dh'aois. Is mise 8 bliadhna a dh'aois cuideachd. Tha sinne a' dol a sheinn Fliuth Òg a Shùghal. Fliuth òg a shùghal, gu dùmach na neach bòidheach, fliuch a bhuail. Dheidhinn, dheidhinn, na ghealaich leat, na ghealaich tu mo phòsadh, fliuch a bhuail, gu dùmach na neach bòidheach, fliuch a bhuail. Dheidhinn leat a ghaois far am buidhe an t-eòrna, fliuch a bhuail, gu dùmach na neach bòidheach, fliuch a bhuail. Dheidhinn leat an ear 's an iar, gun fhaicinn sinn gun bhòtainn, fliuch a bhuail, gu dùmach na neach bòidheach, fliuch a bhuail. 'S ag èisteachd ris na h-iarlaichean gad iarraidh gus do phòsadh, fliuch a bhuail, gu dùmach na neach bòidheach, fliuch a bhuail. Is mise Oisean, is tha mi anns a' phìob cheòl, is bidh mi a' dol gu Bun-sgoil Achadh na Creige, is tha mi a' dol a sheinn Bàta Alasdair. Tha bàta seo ag èireachd ann, tha bàta seo ag èireachd ann, tha bàta seo ag èireachd ann, is Alasdair ga stiùireadh. Thig sinn a-nis an-diugh, thig sinn a-nis an-diugh, thig sinn a-nis an-diugh, is Alasdair ga stiùireadh. Tha bàta seo ag èireachd ann, tha bàta seo ag èireachd ann, tha bàta seo ag èireachd ann, is Alasdair ga stiùireadh. Tha an cànan a' ciallachadh an t-uabhas dhòmhsa, an dà chuid, nam obair agus nam bheatha pearsanta. Is mise Caoimhghin Rogers, 's ann às an Alba a tha mi, agus tha mi air a bhith ag obair nam thidsear airson faisg air seachd bliadhnaichean a-nis. Gu teagamh sam bith, tha coimhearsnachd gu math làidir ann timcheall air a' chànan. Nuair a tha thu an sàs ann, tha thu a' faireachdainn mar phàirt de theaghlach uabhasach fhèin mòr. 'S e am pàirt as fheàrr nuair a tha thu a' faicinn sgoilearan a' dèanamh deiseil airson a bhith a' fàgail na sgoile. Ma tha thusa air a bhith an sàs agus tha thu air pàirt a chluich, 's e faireachdainn uabhasach fhèin math a tha sin. Tha e mìorbhaileach gu bheil cothrom agam a-nise a bhith anns an sgoil, a' teagasg, a' cuideachadh daoine òga. Dhòmhsa, tha e dìreach cho sònraichte. mo leannan air fàs rium an gruaim. Thug mi gaol bho chionn tamaill, 's ar dèileag a mhealladh siud bhuam. Nuair a thèid mi dhan leabaidh, gur a thudram mo chadal 's cha suain. Tha leann-dubh orm drùchte, 's tric snìomh mo shùil air mo ghruaidh. Grèim seo fo èislein, bhon a chuir iad an snaidhm air mo ghràdh. 'S e do threas, a Mhìcheil, a dh'fhàg m' aigne cho ìseal gu làr. Dh'iarr thu orm dèanamh deiseil gus do bhanais a sheasamh Dimàirt. Rinn thu a-rithist às m' inntinn, 's dh'fhàg thu mise nam aonar gu bràth. Tha mi fhathast gun phòsadh, dh'aindeoin sgeodail 's luchd-innse nam breug. Cha robh dùil agam d' fhàgail, fhad 's a choisichinn slàn air an fheur. Fhad 's a dh'fhanainn mar bha mi, 's a ghleidhinn mo nàire 's mo chiall. Cha b' aon an caoch a bheireadh ormsa do ghaol a chur dhìom. Tha mo chist air an arman gum a cumail gach fhallaing do ghnùis. Gu bheil maise nad aodann nach cuir duine air an t-saoghal air chùl. Ach ma rinn thu mo thrèigsinn le taitnead mo sprèidh air mo chùl, beannachd romhad nad dheaghaidh, 's biodh agad mar bhearnaidh thu. 'S e do thuras a bhrist mi, 's dh'fhàg mo shùilean gu sealtach gach latha. Bhon a dh'fhalbh thu gun fhios dhomh, shiubhail mo bhuaile fhèin is agam fàs. Ghabh thu tè cha robh duine aig robh crodh agus caoraich air bhlàr. 'S ged bha mise às an aonais, chumainn thusa ann an aodach na b' fheàrr. Feasgar math, a chàirdean. Tha mi uabhasach toilichte a bhith còmhla ribh a-nochd aig fosgladh Mhòd Nàiseanta Rìoghail. Thairis air na 18 mìosan a chaidh seachad, tha suidheachadh gu math doirbh, dùbhlanach agus aig amannan gu math aonaranach air a bhith againne, ach tron an àm sin, cuideachd, bha cothroman againne a bhith còmhla rinn mar choimhearsnachd air-loidhne. Bha sinn ag èisteachd ri colann-ciùil air leth math, bha sinn aig cèilidhean, bha sinn a' seinn aig an taigh, còmhla ri seinneadairean a tha air leth math, agus cuideachd bha sinn ag èisteachd ri bàrdachd is sgeulachdan sa Ghàidhlig. Agus an-diugh, tha e uabhasach math gu bheil cothroman ann a bhith còmhla a-rithist aig Mòd Nàiseanta Rìoghail na h-Alba, tòiseachadh ann an Inbhir Nis, bidh e a' ruith fad seachdain, agus bidh cothroman aig daoine a bhith a' coinneachadh ri chèile aghaidh ri aghaidh no air-loidhne, agus tha sin a' toirt toileachas mòr gu iomadh duine. Agus leis sin, tha mi a' guidhe gach soirbheas, gach toileachas dhan a h-uile duine a tha an sàs anns a' Mhòd am-bliadhna seo, agus tha sinn a' dèanamh fiughair ri seachdain air leth math. Fàilte oirbh air ais, a chàirdean, agus chuala sibh James Duncan Mackenzie a-rithist an sin a' cluiche sreath-phort eireachdail air a' phìob mhòr. Cluiche as fhìor bhosta buidhe leam agus fear no dhà eile a rinn e fhèin. No stranger to solo piping, James won the silver medal for pìobaireachd at the Northern Meeting, right here in Inverness, in Eden Court, in fact, in 2019, agus nach math a rinn e gu dearbh. Tha Mairead Green a' tighinn air ais air an àrd-ùrlar gus cluiche leis a' chòmhlan-taighe. Thogadh Mairead sa chòigeach sgìre a tha air a bogadh ann an cultar traidiseanta agus cuideachd cleachdaidhean ionadail. Thòisich Mairead a' cluiche ceòl traidiseanta nuair nach robh i ach òg. Agus she is renowned for her dexterous and lyrical accordion playing, as well as her dexterous piping. And Mairead is in great demand, not only as a performer, but a composer, agus tha sinne air ar dòigh glan gu bheil i còmhla rinn a-nochd. Tòisichidh i le port air a bheil Bobby Fraser Darling, agus an uair sin leanaidh i oirre le pìos ciùil bhon chlàr aice Passing Places air a bheil Full Tilt Jigs. Siuthad, a Mhairead, nach gabh thu port? Hello, lovely to be here. Gonna start with a song called Bobby Fraser Darling, and she was the wife of the well-known conservationist Frank Fraser Darling, who owned the island of Tanora in the Summer Isles. She was apparently very hardy and pretty much single-handedly built the stone pier there that's really beautiful. Apparently you can tell people, you used to be able to, there was a lot of heather on the island of Tanora, and you could always tell when they went to the mainland because they all walked like chickens. Bobby Fraser Darling. Oh, Bobby darling, she's a woman amongst men. She's a guardian of the island. Oh, Bobby. Oh, Bobby darling, she walks high amongst the heather. She dresses in tweed and she's wrapped in a smile. Oh, Bobby. Oh, Bobby darling, you built high a quay wading water. Your calloused hands make do and mend. Oh, Bobby. Small pleasures, little treasures, oh, what a silver darling. Nach robh siud mìorbhaileach? Tillidh Mairead do Mhòd Inbhir Nis a dh'aithghearr agus i a' nochdadh còmhla ri Laura NicColla anns a' choimisean chiùil aice air a bheil An Ear no East. Agus thèid sinn a chluinntinn Dimàirt seo tighinn ann an seo san taigh-chluiche Empire. Cluinnidh sinn Anna NicLeòid a-rithist, agus còmhla rithe an turas seo bidh Donnchadh Siosarlach air an fhidheall agus Hamish Napier air a' phiàno. Gabhaidh Anna òran brèagha dhuinn, An Ròin, a dh'ionnsaich i bho sheinn aig Julie Fowlis air a' chlàr aice, Gach Sgeul. Agus abair ceòl agus abair òran le cinnt a tha air a bhith againn agus le cinnt gum bi an t-òran seo a cheart cho brèagha uile. Is mar sin, a chàirdean, nach cuir sibh fàilte chridheil air Anna, Donnchadh agus Hamish. Please give them a huge, warm Mòd Inbhir Nis welcome back to the stage. Okay. This is so fun. Nise. Hello, is mise Anna agus tha sinne a' dol a sheinn agus a chluich An Ròin. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Choisich mi cuid ri mo thuigse, a-muigh ri taobh a' chuain. Bha sinn còmhla ach bha ise a' fuireach tiugh bhuam. An sin thionndaidh i ag ràdh, a bheil e fìor gun cuala thu gu bheil do ghaol geal àlainn a' pòsadh tràth Diluain, a' pòsadh tràth Diluain. Bha mi an cridhe ag èirigh nam bhroilleach reubte luath, is thuirt mi, tha mi cinnteach carson bu bhrèagha luath. Ciamar a smaoinichinn gun glacfainn an rionnag le gu chòir, gum beirinn oirre 's gun cuirinn i gu ciallach nam phoc, gu ciallach nam phoc. Cha do ghabh mise bàs cruinn-ceusaidh an èiginn chruaidh na Spàinn. 'S ciamar sin bhiodh dùil agam ri aon duais ùr an dàn. Cha do lean mi ach an t-slighe rian beag ìseal air an clàr. 'S ri mar sin a choinnich spiorad 's cridhe slàn, le spiorad 's cridhe slàn. Nach robh siud sònraichte math. What a voice she's got. Just beautiful. A-nis, a chàirdean, tha sinn a' leantainn oirnn agus 's iad buill de Chomann Fhìdhlearan Inbhir Nis a th' againn a-nis. 'S toil leis na cluicheadairean comasach seo a bhith a' feuchainn air ceòl ùr àraid. Aig ceann na buidhne tha Sìne NicAoidh air a feannadh, i fhèin a' coisinn Bonn Òir a' Chomainn Ghàidhealaich, agus cuideachd Doug Stewart a tha a' stiùireadh Comann Fìdhlearan Inbhir Nis. Collectively, they all bring a wealth of fiddling experience and wisdom, I am told. Cluichidh iad tràth de phuirt, nam measg The Siege of Delhi, The Thief of Lochaber, The Kitchen Maid and The Hogdee's Reel. Seo Wall to Wall Fiddle. Na cuir sibh fàilte orra. 'S math a rinn iad gu dearbh. Nise, bidh Fèis na h-Òige a' lìbhrigeadh clasaichean-ciùil do dh'òigridh tro sgìre Inbhir Nis agus iad a' dèanamh an làn dìcheall sin a choileanadh tro mheadhan na Gàidhlig. Agus chaidh a' bhuidheann a stèidheachadh ann an 1992, agus bhon uair sin, tha na sgoilearan aca air a bhith air am bogadh ann an iomadh nòs ciùil le clasaichean bogsa, fìdhle, seinn agus gu leòr eile. A bharrachd air sin, tha iad a' ruith seiseanan seinn còisire gu seachdaineil air an lìbhrigeadh le Maighstir, no Iain Murdo Mac a' Mhaoilein. And we are so delighted to have Còisir na h-Òige here with us tonight. Now, I'm reliably told that they've been preparing a medley set, which they've been perfecting over the next few years. Air an Tràigh. Which is now Air an Tràigh. That's a medley that has become a song. I mean, that is an impressive thing indeed. Gu h-àraidh ann am bliadhna a tha air a bhith cho doirbh. 'S mar sin, a chàirdean, nach cuir sibh fàilte chridheil a-rithist uair eile air Còisir na h-Òige. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd cas rìd air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's i ri mo thaobh ann am mo ghràdh. Leis an òige 's bha sinn spòrsail, cluich le solas is le gath, air a' bhonn is air an locha, 's mas den àbhaist às an àite. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd cas rìd air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's i ri mo thaobh ann am mo ghràdh. Nuair a thig an guth mheasgair, gun i chròsas air a' bheinn, 's dèanamh air ar socair, togail oirnn is togail rinn. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd cas rìd air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's i ri mo thaobh ann am mo ghràdh. 'S i ri nochd a dh'oidhche, gu bainne fuar, gu teine blàth. Bidh sinn greannmhor dol dhan leabaidh. Ach a-màireach air an tràigh, 's fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd cas rìd air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's i ri mo thaobh ann am mo ghràdh. 'S fheàrr gun robh mi air ais a-rithist, coiseachd cas rìd air an tràigh, le mo dhà làimh nam phòcaid, 's i ri mo thaobh ann am mo ghràdh. Ò, nach math a rinn iad. Nise, a chàirdean, tha gu leòr a' tachairt aig a' Mhòd, agus ma bhios sibh mun cuairt fad na seachdain, nach gabh sibh an cothrom cuid de na farpaisean a fhrithealadh. So, as always, it is a very busy Mod week and lots happening here in Eden Court. So do take the time if you're around to catch as many competitions or events as you can. Wee reminder, Diciadain, on Wednesday we have the silver pendant, the gold medal. Thursday you've got the drama in the One Touch Theatre and also the trad final. And Thursday, Friday, return of the choirs, a chàirdean, which is very, very exciting. Nise, chan eil fhios agam ma tha mo chàirdean bheaga an seo. Have I lost Hannah and Izzy? Will I get them back? Thig a bhruidhinn rium. They're doing so well. I thought it'd be nice just to get a wee chat with them. Till leibh, a chàirdean. Nise. Ciamar a tha e a' còrdadh ribh a bhith ag obair an seo a-nochd? Oh, like, Bheil e ceart gu leòr? Yeah, chan eil faclan ann. Oh. Agus an robh thu a' smaoineachadh gum biodh e gu math eagalach aig an toiseach? Yeah, bha mi uabhasach nearbhach, ach tha e cho spòrsail. Bha sinne ag ràdh gur e sgioba a th' annainn, agus 's e Young Gaelic Team a thug mise air an sgioba seo. Apparently I am now officially too old to be in the Young Gaelic Team, which was a sad, sad thing to learn tonight, a chàirdean. Ach rud a bha uabhasach math, tha sinn air a bhith a' bruidhinn ann an Gàidhlig fad na h-ùine, agus an triùir againn ag ràdh nach robh Gàidhlig idir agus nach nach eil Gàidhlig idir againn a-staigh, is mar sin tha sinn a' dèanamh ar làn dìcheall a bhith ga bruidhinn cho tric 's as urrainn dhuinn. And none of us have anybody at home to speak to in Gaelic, so we're taking all the opportunities to talk as much as they can. I think they are doing a fabulous job. Abair toscairean a th' annta. Tha iad mìorbhaileach. I am definitely out of a job in a couple of weeks. Ach nach math gu bheil iad seo a-nochd a' riochdachadh Bun-sgoil Ghàidhlig Inbhir Nis, a' riochdachadh baile Inbhir Nis agus a' riochdachadh a' Mhòid cuideachd. A-nis, cluinnidh sinn barrachd ciùil bho Dhonnchadh agus Hamish. Any excuse, really, to get more music now from Hamish and Duncan Chisholm. Who else? Mar sin, a chàirdean, nach cuir sibh fàilte chridheil air. Thank you very much. We're gonna play a selection of tunes, but starting off with a beautiful tune that was written by a great fiddler from Glenfinnan, a great friend of mine, Iain MacPhàrlain, and it's called Mìorbhail nam Beann. Thank you very much, Innes White and Hamish Napier. Swish. B' e mìorbhaileam beann a bha sin, agus an uair sin Snow on High Ground, Eilean Ì agus Work Ace, The Bunch of Us, le taic àlainn bho Hamish agus Innes. Now, making music together and collaborating is often the most exciting part about making music. But even more exciting than that is having the opportunity to perform with your musical heroes. Thar nam mìosan a dh'fhalbh, tha an sgioba aig Astor School of Traditional Music air a bhith ag ionnsachadh an ath phìos an seo, an clàr aig Duncan aig Live at Celtic Connections. A-nochd, cluichidh iad còmhla airson a' chiad turas còmhla ri Duncan, James agus an còmhlan-taighe mìorbhaileach. Is mar sin, a chàirdean, airson na ciad turas riamh, nach cuir sibh fàilte air an còmhlan-taighe, Donnchadh agus cuideachd sgoilearan bho cuideachd an sgoil-chiùil a tha air a bhith againn leis na pìosan a leanas. The Artless Scout agus Isaac's Welcome to the World. I think we're nearly ready. Or so. Why don't we give them an extended round of applause, a chàirdean? I have to say, the honour is all mine. This wonderful group of musicians we met yesterday. Well, I know a few of the guys from a wee while back, but most of them I met yesterday, and what a wonderfully talented and a really lovely bunch of people. So it's a real honour for me, for these guys to learn a couple of my tunes and have James play along as well. As Joy and the girls said, this is the Erchless Scout, which was written for my grandfather, and a tune that I wrote for my eldest boy on the night he was born. It's called Isaac's Welcome to the World. So, you ready? Who's starting? Astar. Seadh, a chàirdean, tha sinn a' tighinn gu deireadh ar n-oidhche agus tha mi cinnteach gun aontaich sibh rium gur e oidhche eireachdail a tha air a bhith ann, làn cultar agus cànan nan Gàidheal, agus bha an tlachd dhòmhsa a bhith nur cuideachd agus abair tlachd cuideachd a bh' ann an uiread de luchd-ciùil mìorbhaileach fhaicinn còmhla air an àrd-ùrlar. Agus mar a chì sibh air mo chùlaibh, tha an t-àrd-ùrlar a' lìonadh, cha bhiodh oidhche mar seo air a bhith comasach às an aonais. I would like to thank a few people while we're filling up this stage, in particular Bob and his team of incredible engineers and stage crew here at Eden Court Theatre, all the live streaming crew, luchd-obrach a' Mhòid a tha daonnan ag obair gu dìcheallach agus a h-uile duine a tha a' cur taic ris a' Mhòd, agus cuideachd dhuibhse a tha a-staigh seo ann an Eden Court, ach cuideachd dhuibh a tha a' coimhead air seo aig an taigh cuideachd. Agus feumaidh mi taing shònraichte a thoirt do mo dhithis charaidean òga, Hannah agus Izzy, rinn iad obair ionmholta a-nochd, abair tosgairean a th' annta, mar a bha mi ag ràdh. Tha iad sgoinneil. Obviously, there's a lot of work that goes on behind the scenes to make nights like this happen, thanks to our sponsors who do make it all possible, in particular to all at An Comunn, the volunteers, the huge team that's involved. It is wonderful to be back at Mòd, and Mòd Inbhir Nis is always a special one. Feumaidh mi taing chridheil cuideachd a thoirt dhan tè a dh'ullaich a h-uile rud airson na h-oidhche a-nochd. So I would like to thank Mary McKinnon, who has done a blistering job as the musical director. She's very shy, and I'm sure she's hiding somewhere, but should we get her on to give her a huge, huge round of applause? Chan eil ach aon òran air fhàgail againn a-nise, agus abair mìorbhail a bhios ann. The full Ar Cànan 's Ar Ceòl experience, performing a set of Port a' Bhìl, Còta Mòr Ealasaid agus A Chur nan Gobhar às a' Chreag. Siuthadaibh, a chàirdean. Ar cànan 's ar ceòl, a h-uile duine. Goodbye. Yoo-hoo! Just second bow, working. Here we go. Math dha-rìribh. Tapadh leibh, a chàirdean, agus oidhche mhath leibh.